Felis dia, felis siman pa un i tur di nos dushi pueblo di Kòrsou. Mediante e mensahe akí mi kier a duna e siguiente informashon ku mi ta konsiderá di vital importansia. Djarason awor nos ta selebrá Dia di Rei komo tradishon ku tin den Reino Hulandes. Nos ta un pueblo den un proseso di emansipashon, pero te ainda nos ta forma parti di Reino Hulandes i komo Reino Hulandes ta un tradishon ku ta selebrá Dia di Rei meskos ku tabata selebrá Dia di Reina. I esei lo tuma lugá djarason awor ku lo ta un dia liber ofisialmente. Selebrashon di Dia di Rei òf Dia di Reina semper sa bai ku diferente sorto di aktividat. Tin aktividatnan di marshe, marshe di pruga, kaminda hendenan ta bai, tin aktividatnan di fiestanan chikitu, tin aktividatnan kaminda hende ta konsider'é simplemente un dia di deskanso òf un dia pa reflekshoná, es desir kada ken ta skohe kon e ta yena e dia ei ku ta un dia liber ofisialmente. Informashonnan insistente a yega na nos, na mi, ku tin gruponan ku ta preparando pa hasi demostrashon, sea na Brionplein òf otro áreanan òf na Santa Ana bai, en todo kaso pa perturbá e órden públiko pa un òf otro motibu di protesta. Gobièrnu su portanan semper ta habrí pa kualke inkietut, pa kualke persona, individuo, grupo o organisashon ku tin inkietutnan anto ku ke plantia nan, pero na un manera ordená i un manera síviko. P'e motibu ei mi ta pidi kada ken reflehá anto nos Kooperá pa e dia djarason ta un dia festivo manera originalmente planeá. Nos sa òf informashonnan ku ta drentando ta mustra ku algun di e intenshonnan aki tin motivashon polítiko su tras. Nos sa tambe of tin e impresion fuerte for di hunde esakinan ta bini, esey awo aki no ta al caso. Loke ta al caso ta cu abo ciudadano no laga bo mes ser huza pa finnan cu no ta corecto y laga nos tur coopera mantene e civismo cu nos dushi Corsou semper a conoce y goza di e dia liber Yen'é manera bo haña ta bon, si bo ta haña ku mester reflehá òf mester keiru òf bai serka famianan òf partisipá na kualke di e aktividatnan festivo, sinti bo mes liber p'esei. No laga bo mes ser lastrá òf usá pa finnan ku no ta korekto. Tambe mi ta bisa ku perturbashon di orden públiko lo no ser tolerá. Mi ta spera ku e mensahe aki lo sirbi e propósito i for di awor aki mi ta deseá tur hende felis Dia di Rei i manera m'a inisiá, felis siman. Danki pa boso atenshon.